بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Уггар хьалха АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког АллахӀ Дала кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсаман чохь Дала вовшахтухийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Тахана вай тафсир меттана Исраи МиӀражах лаьцна дуьйцур ду. Исраъ, МиӀраж хӀун ю? Цунах долуш долу, цунах хӀоьттина долу аят дерг, хьадис дерг, тӀаккха цунах вайна болуш болу пайда, вай цунах муха кхета деза хьовсур ду вай, вайна елла йолу хӀокху кӀезиг хен чохь. Дала мукъалахь. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен Къуръан чохь суратал Исраъ дӀадолучу хенахь, иштта цӀе тиллина цо Исраъ аьлла суратан. Исраъ бохург буьйсанна ара а ваьлла цхьанхьа вахар ду. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. سبحان الذي аьлла дӀаволавелла АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Субхьана бохург маца олуш ду? Къуръан тӀехь дуккха меттехь деана-кх иза. Цул тӀаьхьа догӀуш долуш долу хӀума инзаре, адамега далур доцуша, адамега дан делла доцуш долу хӀума дуьйцучу хенахь олуш ду иза. سبحان الذي أسرى بعبده аьлча, хӀокхахь Мухьаммад пайхамар вуьйцуш верг, بعبده, шен лай боху АллахӀ Дала. Уггар хьалха عبده алара, иза Мухьаммад пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала бина лерам бу иза, шен лай аьлла, цуьнан Къуръан тӀехь алара, и санна дуккха меттигашкахь, цуьнан лерам беш меттигашкахь АллахӀ Дала шен лай ву иза аьлла хьахийна. Субхьана бохуш дерг шех там боцчу хӀуманах, массо а хӀуманах цӀена ву АллахӀ Дела. Цул тӀаьхьа догӀуш долу хӀума инзаре вайна тамашийна хӀума ду иза. أسرى بعبده ليلا, буьйсанна шен лай Байтул-Макъдисе АллахӀ Дала вигар. Байтул-Макъдис Маккара дӀа эмкалш царна воьдуш хилча цхьана баттахь неӀ бан меттиг ю иза. Йоккха гена ваха везаш меттиг ю иза. Делахь Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала иза буьйсанна цхьана дакъана юкъахь цига вига хьавалийна. Цундела ду иза адамега далур доцуш долу хӀума, инзаре хӀума, АллахӀ Дала: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا, аьлла. Байтул-Хьарам Маккахь дерг ду иза. Макка ю кхузахь юуш лууш ерг ша ерриге, хӀунда аьлча иза хьарамера, иза маьждиг чуьра вига вац пайхамар, Ӏалайхиссалам, делахь иццера вига аьлла, Ӏеламнехан акъвалаш цигахь долушехь. Делахь иза Маккара Умму ХӀани бохуш, иза чохь волуша, и церан цӀахь буьйсанна вижина волуша, Жибрил да а деана, цо сама а ваьккхина вига ву иза. И вигар муха вай хӀинца и Исраи МиӀражи хьадис сама Бухари, Муслиме тӀе хьадисаш дийцина ду цуьнан. И цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш сахьихь дерш ду, сахьихь доцурш ду, дуккха а ду уьш. Делахь и Бухари, Муслиме вай хьадисаш хьоьжуш дукха деха ду уьш. Вай деге-деге деха долуш долу и хьадис, цуьнан хӀоранна а ша-ша хилла меттиг вай йийца дуьйлахь, вайна хан тоьар йолуш дац иза. Делахь вайна цунах хаа дезарг хӀун ду? Уггар хьалха Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна вига иза. Буракъ бохуш долу хьайбан тӀехь вига иза, иза буьйсанна цхьадолу дакъа бан я чулаьцна дац цо вайна. Цул тӀаьхьа иза вигчу хенахь Исраъ бохург Байтул-Макъдисе вига ву иза. МиӀраж бохург стигала хьалавигар ду. ХӀокху аятехь юьйцург Исраъ ю, МиӀраж вайна хьадисехь билгалъяьккхина ю. Иза хилла, важа хилла. И цунна вукхунна инкарло еш нах балахь, делахь АллахӀ Дала Къуръан чохь и хилла бохуш хилча, Делан Элчано хьадисашкахь и бохуш хилча, вай къобалдан дезаш ду иза. И муха хилла, дегӀ царний хилла иза, я са хилла и къаьстина, я дегӀ, са цхьаьний хилла аьлча, иза нийса дерг а, гӀоли дерг а и дегӀ, са цхьаьний хилар ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дегӀ царний, шен сий царний АллахӀ Дала иза буьйсанна цхьа дакъа хьалаьцна, иза Исраъ, я Байтул-Макъдисе вига хьавалийна. Цигахь хӀун хилла? Цигахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а пайхамаршна хьалха а ваьлла, имам волуш ламаз дина цо цигахь. Байтул-Макъдисехь ламаз дина цо. Цига дӀакхаьчча ши ракаӀат ламаз динчул тӀаьхьа, юха массо а пайхамаршна хьалха а ваьлла, ламаз дина цо. Цо хӀун гойту вайна? И массо а пайхамаршна хьалха ваьлла хиларо хӀун гойту аьлча, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а халкъал АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу гӀоли хилар гойту цо. Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а халкъал гӀоли хилар гойту цо. Цигара МиӀраж хилла ю. МиӀраж стигала вигар ду. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца и МиӀражехь мел хилларг вай дийца дуьйладелча, вай ма-аллара хан тоьар яц вайна. Делахь вай цхьа тидам ян езаш долу хьадисашха, цигахь пайхамарна гина долу, لما عرج بي аьлла пайхамара, ша МиӀраже стигала АллахӀ Дала хьалавигчу хенахь, цхьа нах гира шена аьлла цо. ХӀун нах бу? Еха цӀестнах йина маӀарш йолуш, يخمشون بها وجوههم, шайн юьхь тӀе и маӀарш хьоькхуш, وصدورهم, шайн накхана тӀе и маӀарш хьоькхуш, и нах бара уьш аьлла. Уьш муьлш бу аьлла Жибриле хаьттинчу хенахь, Жибрилас: أولئك الذين يأكلون لحوم الناس аьлла. Уьш дуьнен чохь болуш нехан жижигаш дууш берш бара уьш аьлла. Айя, гӀийбат деш, нахана луьйш, нахана доцург дуьйцуш, тӀаьхьаш луьйш болуш болу нах бара уьш бохург ду иза. Цо хӀун гойту вайна? И гӀийбат ирча хӀума хилар, вон хӀума хилар, бусалба дегӀегахь, бусалба нахегахь догӀуш хӀума дац иза. Цул совнаха иза МиӀражехь хилла ду вайна ламаз тӀедиллар. ХӀара ламаз тӀедиллар дуьйцуш вайна дуккха а хезна, массо а Ӏибадаташ вайна хӀокху латта тӀехь АллахӀ Дала фард дина, амма ламаз стигалахь АллахӀ Дала фард дина вайна. Цо хӀун гойту вайна? И ламазан сийлалла гойту, и ламазан дозалла гойту цо вайна. Цул совнаха и ламаз дуьххьара Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала 50 ламаз аьлла хилла. Делахь а юха тӀевоьдучу Муса-пайхамар бахьана долуш, Ӏалайхиссалам, пхеане вахьадаьлла иза, делахь АллахӀ Дала: لا يبدل القول لدي аьлла, шена гергахь ша аьлла долу хӀума хуьйцуш дац, аша дийриг пхиъ делахь а, 50 дина санна ял хир ю шуна цунах аьлла. ХӀора ламазан 10 а кхетча ял хир ю шуна аьлла. Цо хӀун гойту вайна? И ламаз коьрта Ӏибадат ду иза, леррина лело дезаш хилар гойту вайна иза. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فلينظر أحدكم من يناجي في صلاته, боху цо. من يناجي бохург ша хьаьнга вистхуьлуш ву хьажийла, ойла йойла боху ламаз дечо. Цо хӀун гойту вайна? Хьаьнга вай луьйш ду, вай хьовсуш хилча, вай и ламаз тӀехь ойла Далла тӀе яхийтина хила езаш хилар гойту цо. Вай ламаз тӀехь а долуш, массо а маьӀӀе йолу дуьйладелла лела дезаш дац вай ойланашкахь, я вай дуьненан базар ойланаш я ца еза вай, я вай ламаз тӀе хӀиттинчул тӀаьхьа Далла хьалха хӀиттиний хиъна, АллахӀ Далла тӀе яхийта еза бохург ду иза ойла. Цундела кхечу аятехь: حتى تعلموا ما تقولون аьлча, аша дуьйцург хӀун ду хаалц аьлла ду-кх цигахь цхьа, и аят дегге хьа ца даладо вай. И حتى تعلموا ما تقولون бохуш дерг, аша дуьйцург хӀун ду хаалц бохучо хӀун гойту вайна? И ламаз тӀехь хушуӀ хила езаш хилар гойту вайна. Я хӀара Исраъ, МиӀраж йолчу хенахь АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина долуш долу ламаз ду хӀара, хӀокхунна тӀехь мелла леррина хила деза вай. Иштта иза МиӀраже ваханчу хенахь Делан Элчанна гиначух хӀун ду хьуна аьлча, цхьа нах гина цуьнан. Тегарий бу уьш, зударий бу уьш, АллахӀ Дала шаьш дуьххьара дуьнен чу кхоьллинчу долуш хьолехь, нанас шаьш дуьнен чу ма-баххара болчу хьолехь а болуш, цхьана цӀа чохь бухахь летта йоккха цӀе йолуш, таннур олу цунна. في بيت, вот, цхьана цӀа чохь бу уьш, таннура иза пеш ю. бухал хьал летта йолуш йолу пеш ю иза, цу кепара иштта хьолехь болуш и цӀа чохь бара уьш, уьш муьрш бу аьлла хаьттинчу Жибриле, уьш АллахӀ Дала Къуръан чохь: «ولا تقربوا الزنا», аьлла вайга массаьрга, зинан герга ма гӀолаш аьлла. Уьш и хьарам дина долу и хӀума лелош хир болу тегарий, и хьарам дина долу и хӀума лелош хир болу зударий бу аьлла, и Ӏазап царна луш гина пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала лардойла вай и санна долу хӀуманна герга дахарх. Иштта вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гиначух хӀун ду цигахь аьлча, цхьа нах гина цуьнан хи чохь нека деш. Хи чуьра уьш арабовла а лууш, делахь а кхечара царна тӀе тӀулгаш лестош, уьш кхин арабовла ца буьтуш, и чохь и Ӏазап луш гина цуьнан. Уьш муьрш бу аьлла хаьттинчу хенахь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дуьнен чохь болуш риба лелош хилла нах бу аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Риба, вайна ма-хаъара, АллахӀ Делан тӀом, Дала тӀом кхайкхина хӀума ду иза. Дала тӀом кхайкхина долуш долу хӀумашха, вайна ма-хаъара, риба леладар ду. «ومن عادى لي وليا», шен гергарчу нахаца тӀом лелийначунна, цуьнца мостагӀалла лелийначунна ша тӀом кхайкхабо аьлла Дала, субхьанаху ва таӀала. Иштта: «وإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله», аьлла. Аша нагахь санна и риба Ӏад ца дитахь, Делерий, Делан элчанерий, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀом бу шуна аьлла, тӀом кхайкхина хӀума ду иза. Цо хӀун гойту вайна? Иза даккхий къиношах доккха хилар гойту вайна. Риба, цуьнан хьелаш дуккха а ду. Делахь вайна дойуш долу хьал вай аьлча, ахчан тӀе ахча даккхар ду иза. Ахчан тӀе ахча ма йохка-эцаш доккху, делахь и дац цигахь лууш дерг. Йохка-эцар хьанал ю вайна, амма риба хьарам ду вайна. Ахь цхьаьнга ахча а делла, хьайна и юха доькъучу хенахь цуьнгара кхин сов тӀедаккхар, и сов тӀедаккхар бехк ма хӀоттийна. Я ахь хӀокху хенахь и ахча хьалур ду, хӀокху хенахь ахь ца ло-кх иза, тӀаккха и тӀекхетар ду хьуна бохуш, и бехкамаш ахь цуьнга хӀиттабахь, иза цунах риба олу. АллахӀ Дала хьарам дина, и мегар долуш хӀума дац иза. И санна, хӀара санна хӀумашна тидо ян еза вай. ХӀара Исраъ-МиӀраж вай юьйцучу хенахь, хӀара санна коьрта хӀумашна тидо ян еза вай. ХӀунда аьлча иза цхьа хилла хӀума ду иза, инзаре доккха хӀума ду иза, тӀаккха цигахь хӀун пайда бу те вайна аьлла, цигара пайданаш леха безаш бу вай. Иштта вай хьахийнарш а иццехь болуш болу вайна пайданаш бу. ХӀун пайда бели вайна? Ламаз леррина вай лело дезаш хилар, масалан, риба хьарам хилар, гӀийбат хьарам хилар, иштта зина долуш долу хӀумах вай лардан дезаш хилар. И санна долуш пайда бели вайна. Кхин хӀокхунах пайданаш вай бийца дуьйладелча-м дуккха а хир дара, делахь а цхьаъ хьахабо вай, и маца хилла и Исраъ-МиӀраж? Исраъ-МиӀраж буьйсанна хилла. Буьйса хӀун ю? Буьйса адамна хӀокху дуьненахь долуш долу хӀумах дӀа а къаьстина, ша кхоьллина волуш волу Делаца вуьйш волу хан ю иза. Ерриге ойланаш а Далла тӀеоьду хан ю иза, садоӀу хан ю-кх цуьнан. АллахӀ Далла дӀа а хӀоьттина Ӏибадат вай буьйсанна мел дина, кӀеззиг дина, вай буьйсанна цхьа дакъа Далла хьасталуш яхьа езаш хилар гойту цо вайна. АллахӀ Дала Ша реза волчу кепара Шен Ӏибадат дечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.